Isteqsa-yaɣ-d yiwen n gma-tneɣ, yeqqar: mi ara s-yeḍru wayen n diri i lɛebd, est-ce que lmeɛna-s d akken yexdem ayen n diri? Est-ce que lmeɛna-s d akken d axelleṣ i yettxelliṣ? Acḥal i yezga ttexmam-agi-nni, yezga deg wulawen n yimdanen d wallaɣ-nsen. Acḥal d yiwen, mi ara s-teḍru twaɣit, kra ad scucɛen deg-s, ad s-inin d ayen yexdem, ulamma d yiwen yesɛedda ɛiban, neɣ yella wayen i d as-yeḍran n twaɣit. D acu ilaq ad neḥṣu ay atmaten d tiyessetmatin? Yella kra n yiwen deg ddunit-agi-nni ur d-iɛeddan ara ayen iweɛren, tiswiɛin iweɛren, tiswiɛin n ḍḍiq, tiswiɛin n leḥzen? Imdanen n ddunit merra sɛeddayen deg wannect-agi. Mačči d lmeɛna-s ma yella iɛedda-d yiwen deg-s akken i qqaren akken, iquss-it-id Ṛebbi. Ma nmuqel ɣer Ayub, ayen akkit i d as-yeḍran, tenger twacult-is, iruḥ akk wayen yesɛa, tenṭer ula d ṣṣeḥḥa-ines, ayen akkit i yessaram umdan, iḥuza-t deg wayen n diri Ayub. Yuɛer mi ara d-taweḍ ɣer ṣṣeḥḥa n bnadem d twacult-is d ssɛaya-ines. D ayagi-nni i ixeddmen amdan. D acu, Ayub yeẓra d akken Sidi Ṛebbi yella yid-s. Aytmaten tiyessetmatin, ulamma nettɛedday deg ujerreb, mačči lmeɛna-s d akken Ṛebbi yettɛaqab-aɣ. Mačči d lmeɛna-s d akken Ṛebbi atan ur iḥemmel ara taxelqit n dagla-s. Yeɛqub yenna d akken d widak i iḥemmel Sidi Ṛebbi i yettwajerrben, yernu Sidi Ṛebbi ur yettjerrib ara, yettaǧǧa taxelqit-is tettɛedday deg ujerreb. Ayagi-nni d ayen ixulfen. Yernu asmi ara yeǧǧ taxelqit-is ad tɛeddi deg ujerreb, i wayen yelhan. Ɣef ddemma n wayagi, a gma neɣ a weltma, ma ḍsan fell-ak medden neɣ ḍsan fell-am medden, mačči d lmeɛna-s d akken Sidi Ṛebbi yeǧǧa-k neɣ yeǧǧa-kem. Ala, awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-d: amarezg-nwen ma yella tesɛeddam tiswiɛin am tigi, xaṭer imaren ara d-iban liman n dagla-nwen. A gma neɣ a weltma, ma yella tesɛiḍ, tesɛeddayeḍ tiswiɛin n leɛtab, tiswiɛin yuɛren, efreḥ deg Lmasiḥ, axaṭer kulci iteddu s ayen yelhan i wid iḥemmlen Bab igenwan. Ǧǧiɣ-awen lehna d talwit.